Ikan campur angin. Wih, kamu udah tutup ya? Kemana lo? Motor. Yakin? Ya kotor, cik. Lah, tutupnya biji kotor. Tutup kopi. Kabur tutupnya. Kabur tutupnya. Dan campur angin. Orangnya nyadar. Dia orangnya nyadar. Campur angin kan? Iya, sampai itu yang susu putih. Kamu mana nih? Coklat putih. Iya, kan banyak. Mana gorengan, Bos? Gorengan keangetan ya.